we're supposed to go to this traditional Songkran thing, right? So I know the missus said it to me, but I don't ask questions anymore. I don't say, you know, we've got to go now or when. I just don't ask questions. And then she said 10 minutes ago, Kun Kilum. ใช่ฉันที่ลืม Oh my god. So 10 minutes ago she said, I forget. Loom. So suddenly we've got to go out the door, and then can't find the keys. She keeps losing keys. She's lost my keys. So we're out the door. ไม่เจอพระเจ้าช่วยกันทำไมหากุญแจบ้านยังไม่เจอหากุญแจรถไม่เจออีกโอ้พระเจ้า I've been lying. Surprise. โอเคอยู่ไหน ใช่จอยบอกว่าอยู่ไหนอยู่ไหนแวโอ้ not key วันนี้สงกรานต์นะคะก็มีนะอาจารย์จอยมีใครนะคุณลุงโทนี่มีคุณยายมีคุณพ่อคุณตานะคุณพ่อนะคุณตาบูมนะอันนี้ประเพณีสงกรานต์นะคะในเมืองไทยจริงๆแล้วก็คือการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะบ้านเราก็คือทำตอนไหนก็ได้ที่เราสะดวกอะเนาะHappy Songkran and Happy New Year แฮปปี้เบิร์ธเดย์ด้วย and Happy Birthday to you Happy Very happy พี่แล้วหนูลืมพูดว่า โทษเด้อเดี๋ยวจะประทาพรังกันนะเดี๋ยวเนาะพูดพอแล้วเนาะเป็นการโดนบาดพวกร้ายเลยเย็นถ้าเราทำให้กันปีใหม่แล้วนะมีน้ำหอมน้ำเย็นคอยดูให้เย็นกับตากับใจ I don't understand them. They don't understand me. You know, it just does not matter one bit. Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you พอแล้วพี่เดย์เดี๋ยวเทียนจะ เด็กจะไม่ละ จะมา To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you จบเป่า Thank you very much, everybody. โอเคเป่าเลยเอาเป่าเลย Blow. เป่าแล้วเย้โอเคเอา You know, there's times like this that you just feel, I do anyway, you feel emotional, you know, just tell me to pull myself together, but to be part of this and to have this treatment, you know, it's very simple, but it means a lot.
the energy, but probably only for about 3 seconds. I don't know how this happened. Black box. Black box. Yeah. Underground. It's open until 5 a.m. And I think I might be Superman by the end of it. เพย์สงกรานต์ที่เราเล่นกันเพย์สงกรานต์เนี่ยอยู่ตรงนู้น Right, it's Songkran and my birthday. It all rolls into one. And my 60th, I'm 60. Shit. I don't know how that happened. But the family males have said to me that there is a place that's open until 5 a.m. So it's 1 a.m. now. But I can guarantee by the end of the night I will have spent 25 quid. That's it. So for those who are thinking, what sort of nightlife is there in Serene? Well, we're going to find out.